Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja mongolbar, 3 tarík Julai 2018. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foóila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Bangladecór Rohingya kemp ókkolot sófor gorí nizor suke hálot tahakik goijjé UN cife. Rohingyar mosálar babote Bormar uore aró saf baráibolla duniyaire aros UN Secretary Generalor. Reuters riportaror adalotor fáisalar thaim lari diyé aiyédde haftat. Rohingya ókkol wafes zai fare fán Arkanot mahól toiyar goríbolla Bormare aros UN cife. Farat manúic adde gócce góror nam loi tahakik goródde híbat bola zuri dóri loi zai thiañ gunárilor BGP ókkol. Rohingyar mosála duniyair zimmadari hoiyé UN cife. Bidecór hóboror surhí. Iranot tel besar amodoni sifirot foóñsaibar plan USor. Siriyar Dira elakar babote Jordanor mocora Raciyar loi. Hóboror kúlasa. UN Secretary General adde World Bankor president gelde hailla nize baze Koksbazaror elakat asé de Rohingya ókkolor kemot zai Rohingya ókkolor dukkór hálot sai baade Bormar militari ókkole zulum goijjé de híinor hotá nize baze fúni ódor baáre perecani laiggé buli UN Secretary General Antonio Guterrese hoiyé. Rohingya ókkol tákedde kemor hálot ókkol dekíle honíkkar dil nohañdi táki nofaribóu buliyó Antonio Guterrese hoiyé. Secretary Generale kemor hálot gúrafira gorí saádde thaimot gura gura Rohingyar morotfuain maiyafuain ókkol dekí híbar natiyaindor hotá monot fori aró bicí ocánti laiggé buli hoiyé. Arek dhákottu World Bankor presidente hoiyé de kemot dukkór hálot loi mukabela gorédde Rohingya ókkolor himmot dekí híbattu foijjonto bol aiccé buli hoiyé. Añára diyan tuáñrattu duró rakí nofaijjúm, aijja añára beggúlun Rohingya, ar tuáñrar fúañti añárar hámica sáñt asé buli World Bankor presidente hoi Rohingya ókkolore buz diyé. Rohingya ókkolor modotolla World Bankor torfóttu 480 miliyon dolaror elan gorí baade yó Rohingya ókkolore sáñt di World Banke Bangladecór hókumot loi fúañti mili ham gorí zaibar wada yó diyé. Gelde hailla UN cif adde World Bankor president nize baze Rohingya kemot sófor gorí Rohingya ókkolor dukkór hálot ókkol saásita gorí baade Rohingyar mosála hál goríbolla duniyair dec ókkolottu Bormar uore aró mojbut saf diya foribóu buli UN Secretary Generale hoiyé. Bormar hókumote insaniyotir hélaf jurum ókkol gorí lak lak Rohingya ókkolore dorbodor gorí félaiyé de híanore duniyaye tíagerai nofaré de hían sóiyi. Lekin Rohingyar mosálar guijja Bormat de híanolla Bormattu yiánor fura zimmadari lowa foribóu buliyó kemp fakkái baade hóboror ijlas goijjé de híbat Reuters sualor juabot UN Secretary Generale hoiyé. Rohingyar mosálar babote dec bideci somaj ókkol forók forók de híanolla tará beggúlun nakam de buliyó hoiyé. Rohingya ókkolore wafes Arkanot defaçaibar age decór bútore hefazoti mahól toiyar goríbolla UN Security Councile Bormare barbar hoóat asé de híano UN cifottu zana asé buli mojlisot hoiyé. Duniyair uñsol tokkar hásti ókkol nize baze Rohingyar kemp ókkolot zai duk adde perecani zahér goillé yó hákiki hálot hoddúr bodole de hían saibar entezarot buli Kutufalong kempottu Rohingya ekzone hoiyé. Gelde bosór Bormar militari adde atongwadi Mog ókkole mili Arkanottu Rohingya hótom gorí félaibar karwai solaiyé de híbat ogona Rohingya ókkol kotol goijjé de híinor sobut ókkol Reutersor riportar duizonottu asé hoi cúba gorí gelde Disemborot Bormar fulise gereftar goijjé de hítarar ahéri faisala gelde hailla óibar accíl. Gelde hailla Rengunor adalotot ukile sobut ókkol pec gorí behes gorí baade hítarare ziyól mara zaibo ne nozaibo híanore aiyédde haftat faisala funaibó buli hoi gelde hailla Rengunor adalotottu aró ek motto thaim lari diyé. Ar ek dhákottu hosúri sára Bormaye moddima solai ziyól maribar karwai gorédde Reutersor riportar dunízonore eri dibolla London buniyadi insani hókor dhái Amnesty Internationalor torfóttu Bormar hókumotore aros goijjé. Bormar militeri ókkole zalimi hórkot gorí Ruáingga ókkolor uore insaniyotor hélaf jurum salaiyé dé híbar zoriya lak lak Ruáingga ókkolottu Bangladecór sáhara luwa goi foijjé dé hítarar dukkór hálot saito giyé dé UN Secretary General adde World Bankor presidente tarár hálot ókkol saásita gorí baade Ruáingga ókkol wafes Arkanot zai dhoóñr sára táki fare fán mahól toiyar goríbolla UN Secretary Generale Bormar hókumotoré hoiyé. Kemot zai boddac gorí nofaré dé héndilla dukkór hálot ókkol dekí dil báñgi giyé goi buli UN chief adde World Bankor presidente hoiyé. Ar fura Ruáinggar mosolar hál Bormát de híanolla Bormáttu yó mosola hál goríbar babote mumika oziya foribó buli hoiyé. UN Secretary Generale Ruáingga ókkolor dol óiye dé thaimot Ruáingga ókkole Bormar hókumote keéngorí zulum ókkol goijjé dé híinor hotá buzái deháiye. Híyar baade Ruáingga ókkolore wafes Arkanot defaçaibar age Ruáingga ókkolor decóittar hók fakka gorí diya foribó buli yó Ruáingga ókkole UN chiefore hoiyé. Ziyánor juafot UN chife Ruáingga ókkolore acá diyaró hoiyé dé, tuáñra wafes Arkanot zaibar age tuáñrar decóittar hók fakka gorí dibolla kucíc goríbo buli hoiyé. Lekin hotá diyé dé híin hákiki ham loi hoddúr bodole dé hían entazar gorí sai asé buli kemor Ruáingga ókkole hoiyé. Arkanottu Ruáingga koum hótom gorí felaibólla gelde bosór Bormar militeri adde oinno átiyar ola fous ókkole ektorfiya kúni hamla solaiyé dé híbat faragór furai di maiyafuaindóre burai gorí lak lak Ruáingga ókkolore pola zuri decóttu niyolai diyé. Híyar baade lóti Busidong adde Mongdor kessú fara ókkolot túramura Ruáingga ókkol asé dé híinore hókumote nozorbondi rakí thaime thaime manúic gona forer buli hoi zai maincóttu gunári lodde adde ar hodúnore beizzoti gorér buli Mongdottu hoiyé. Héndilla gelde 1 tarikká Mongdot doine Donghalit Fatanzar BGB ókkole fara cek goijjé dé híbat oinno farar manúic lot faiyé dé híinore gáñthit loi zai thiañ gunári loiyé buli Mongdottu Arficenot hoiyé. Ziyánolla elakat túramura Ruáingga ókkol asé dé híino dhoorot asé buli hoiyé. Bormar hókumotor fous ókkole ektorfiya kúni hamla gorí fura Ruáingga koum dorbodor gorí felaiyé dé hítarar fúañti tíyai mamala hál goríbolla fura duniyaittú zimmadari asé buli gelde háilla UN Secretary Generale hoiyé. 1 miliyonottu aró bicí Ruáingga ókkolore sáñti Bangladece zaga diyé dé híyanot sirif Bangladecor uore fuñza di norakí fura duniyaittú zimmadari lou foribó buli kemor hálot saásita gorí baade UN chife hoiyé. Ruáinggar mosola hál goríbolla biyaggúlunore mili Bormar uore saf diya tákibolla duniyai somajore aros goijjé. UN chief, World Bankor president adde oinno hásti ókkol ekku fúañti Ruáingga kemot sófor goijjé dé híyanor zoriya fura duniyait Ruáinggar toskara soler. UN chief adde World Bankor president kemot sóforot Ruáingga ókkolore wada diyé dé híin hotát norakí hákikotot bodolibó dé híyan kemor Ruáingga ókkole acá gorér buli Kutufalong kemottu Ruáinggar activist ekzone hoiyé. Bidecor hóbor. Iran loi tel códori goredde dec híinore birai Iranottú tel kina bon gorái Iranor tel besar amodoni sifirot foóñsaibar Amerikar moksód buli US State Departmentottú hoiyé. Iran adde USor mazé siyasi anbonor zoriya Amerikar hotá Irane nofúnedde híyanolla Iranottú tel kinedde dec híin beggúlunore tel kina bon gorá bebolla US State Departmentottú campaign soladde híbar babote adde Iran ekkán normal dec no hoi State Departmentor policyr director Berin Hoke gelde háilla reporter ókkolore hoiyé. USA Iranor hélaf campaign soladde híba hókumot bodolaibolla no, leader ókkolor asoron bodolaibolla buli hoiyé. Iranor uore Amerikaye lagaiyé dé fabondi ókkol aiyédde Ogostor 4 tarík lóti cúru óibo buli yó hoiyé. Uttor Siriyar Jordan border elaka loi maramari soledde híbar zoriya manúic refugee boni Jordanor uzu faraibar dhoóñr dahá zadde híyanolla soledde háftat Jordanor foreign minister loi Raciyar foreign minister loi meeting goríbar asé buli Jordanor foreign ministryr torfóttu hoiyé. Gelde roibar lóti Uttor Siriyar Dera elakar Bosra Al Sham townot átiyar dóijje dé dhaiyóre Asad hókumotor fous ókkole gíri raikké dé híyanor zoriya maramari ói manúic refugee bonibar dhoóñr dahá zadde buli hoiyé. Hóbor furaibar age surki gínor uzu arek motton nozor di. Bangladecór Ruáingga kemot sófor gorí nizor suke hálot tahakik goijjé UN chief adde World Bankor presidente. Hoiyé taráiyo Ruáingga bóli. Ruáinggar mosolar babote Bormar uore aró saf baráibar duniyaire aros UN chifor. Ruáinggar mosolar guijja Borma, hoiyé hálo Bormat bóli. Reuters riportar ókkolor adalotor faisalar thaim lari diyé aiyédde haftat. Hosúri sára riportar ókkolore ziyól no maribar aros Amnesty International. Ruáingga ókkol wafes zai fare fán mahól toiyar goríbar aros ar decóttar hók loi wafes zai faribar wada UN chifor. Farat manúic adde góccek goríbar nam loi tahakik goródde híbat dóri loi zai bolazuri thiañ gunári adikar ókkolor. Ruáinggar mosola duniyai zimmadari biyaggúlonottu fuñzá boá foribó hoiyé UN chife. Iranot tel besar amodoni sifirot foóñsaibar plan Amerikar. Siriyar Dera elakar hoijjar babote Jordanor mocora Raciyar loi. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar Vision soiyó ókkol bekkúlonore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.